Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce el birliğiyle Fatih'in namusunu kurtardık diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açmayı ve hype atmayı unutmayın. Heyecan seviyesi son bölümde iyice yükseldi ve artık sezon finaline doğru giderken dizide taşların yavaş yavaş yerine oturmaya başladığını görüyoruz. Özellikle son bölümde yaşanan gelişmelerin ardından yeni bölümde olacaklar şimdiden büyük merak konusu olmuş durumda. İlk olarak Başak ve Fatih cephesiyle videomuza başlayalım. Son bölümde açıkçası izleyicilerin büyük tepki gösterdiği Elif ve Fatih sahnesinde senaryonun değişmesi önemliydi. Fatih'in odasına Elif yerine Başak'ın girmesiyle birlikte dizinin gidişatı da değişmiş oldu. Çünkü böyle bir dönemde Fatih karakterinin tekrar aynı hatalara sürüklenmesi hem karakter gelişimine zarar verirdi hem de izleyicinin Fatih'e olan bakışını tamamen bozabilirdi. Yapım ekibinin burada geri adım atması ve hikayeyi başka bir yöne çevirmesi bence oldukça doğru bir hamle oldu. Yeni bölümde de bunun etkilerini göreceğiz. Başak ve Fatih arasında yaşanan gerginlik büyük ölçüde azalacak ve ikili yeniden toparlanmaya başlayacak. Bunun yanında ikilinin taşınma kararı alacağını düşünüyorum. Çünkü yaşananlardan sonra artık Ünal ailesinin evinde huzurlu bir şekilde kalmaları kolay olmayacak. Ancak buna rağmen sezon finalinde yaşanacak büyük olaylardan dolayı Başak ve Fatih'in tam anlamıyla evden ayrılamayacağını düşünüyorum. Muhtemelen taşınma kararı alınacak ama bir sebeple yine aynı evde kalmaya devam edecekler. Çünkü sezon finalinde yaşanacak büyük kaosta herkesin aynı çatı altında bulunması gerekiyor. Öte yandan son bölümde diziye dahil olan Asaf karakteri dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Başak'la arasındaki mesafeli tavırlar ve rahat hareketleri şimdiden ilerleyen bölümlerde sorun çıkaracağının sinyallerini verdi. Asaf'ın özellikle başına buyruk bir karakter olması Ünal ailesiyle ciddi problemler yaşamasına sebep olabilir. Hele ki Abdullah gibi kuralları kendi koyan bir karakterin olduğu ortamda Asaf'ın tavırları büyük krizler çıkaracaktır. Ben Asaf'ın sadece birkaç bölümlük gelip geçici bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Zaten kulislerde de gelecek sezonda dizide yer almaya devam edeceği konuşuluyor. Bundan dolayı bu karakterin mutlaka güçlü bir geçmiş hikayesi olacaktır. Peki Elif'i yeni bölümde neler bekliyor? Açıkçası Elif konusunda işler artık iyice karışmış durumda. Son bölümde Çimen'in söylediklerinden etkilenen Elif kendisini büyük bir boşluğun içinde buldu. Sonrasında arkadaşlık uygulamasında tanıştığı adamla birlikte olması ise onun için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Ancak burada Elif'in düşündüğü gibi romantik bir hikaye başlamayacak. Tam tersine Elif yaptığı şeyin ardından kendisini çok daha kötü hissedecek. Özellikle kullanıldığını düşünmesi ve yaşadığı pişmanlık onu psikolojik olarak ciddi anlamda yıpratacak. Bu süreçte Salkım'ın söyledikleri Elif'in kulağında yankılanmaya devam edecek. Elif kendisini toparlamaya çalıştıkça daha büyük hatalar yapabilir. Çünkü dizide şu ana kadar Elif karakterinin en büyük problemi hep yanlış insanlara güvenmesi oldu. Şimdi de benzer bir durum yaşayacağını düşünüyorum. Özellikle yanında olduğunu düşündüğü insanların aslında onu daha da kötü bir noktaya sürüklemesi Elif'in çıkmazını büyütecek. Burada dikkat çeken bir diğer detay ise Başak'ın geçtiğimiz bölümlerde Salkım'a söylediği sözlerdi. Başak'ın insan evladıyla sınanır tarzındaki cümleleri bence boşuna yazılmış sahneler değildi. Kızılcık Şerbeti'nde genelde bu tarz diyalogların ilerleyen bölümlerde karşılığı mutlaka çıkıyor. Bundan dolayı ben Salkım'ın çok ağır bir sınav yaşayacağını düşünüyorum. Özellikle Elif'in yaşayacağı büyük bir olayın doğrudan Salkım'ı vuracağını tahmin ediyorum. Hatta benim en güçlü ihtimallerimden biri Elif'in hamile kalması. Çünkü dizide son dönemde Elif'in sürekli yanlış kararlar vermesi ve psikolojik olarak çöküşe sürüklenmesi böyle bir hikayenin temelini hazırlıyor. Eğer Elif gerçekten hamile kalırsa bu durum hem Salkım hem de Ünal ailesi için büyük bir krize dönüşebilir. Elif ise bu süreçte yaşadığı korku nedeniyle daha da büyük hatalar yapabilir. Belki de her şeyi gizlemeye çalışırken kendisini geri dönüşü olmayan bir yolun içinde bulacak. Sezon finaline doğru Elif'in kendi sonunu hazırlayan hamleler yapabileceğini düşünüyorum. Salkım karakterine gelecek olursak ben açıkçası sezon finalinde vedaya yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü karakterin hikayesi artık yavaş yavaş tamamlanıyor gibi hissettiriyor. Ancak bazı kulis bilgilerinde Salkım'ın gelecek sezonun ilk bölümlerinde de yer alabileceği konuşuluyor.
Bundan dolayı burada ucu açık bir ayrılık görebiliriz. Yani sezon finalinde tamamen gidip gitmeyeceği netleşmeyebilir. Zaten dizinin genel yapısına baktığımızda çoğu zaman önemli karakterlerin vedaları bile gizemli bırakılıyor. Muhtemelen bu sezon finalinde de bazı karakterlerin akıbetini tam olarak öğrenemeyeceğiz. Şimdi gelelim Kıvılcım ve Ömer cephesine. Son bölümde Tuncay ve Kıvılcım'ın yakınlaşması zaten dikkat çekmişti. Özellikle Ömer'in bu durumdan rahatsız olması ve Kıvılcım'a hesap sorması ikili arasında yeni bir kırılmanın başlangıcı olabilir. Açıkçası Ömer'in verdiği tepki bir yandan anlaşılabilir olsa da Kıvılcım açısından bakıldığında kendisini baskı altında hissetmesine sebep oldu. Yeni bölümde de bu durumun etkilerini göreceğiz. Kıvılcım Ömer'in kendisini anlamadığını düşünecek ve bu yüzden aralarındaki mesafe giderek açılabilir. Özellikle Kıvılcım'ın duygusal olarak yalnız hissettiği anlarda Tuncay'ın yanında olması işleri daha da karmaşık hale getirecek. Ben Tuncay'ın hikayesinin artık ciddi şekilde hızlanacağını düşünüyorum. Çünkü karakter diziye ilk dahil olduğunda da Kıvılcım'la arasında bir yakınlaşma ihtimali olduğunu söylemiştim. Sonrasında bazı sahneler izledik ama bu durum tam anlamıyla ilerlemedi. Şimdi ise sezonun finaline yaklaşırken senaryo bu hikayeyi yeniden öne çıkarıyor gibi duruyor. Burada en önemli detay Tuncay'ın gerçek niyeti olacak. Çünkü şu ana kadar karakterin tam olarak ne istediğini çözebilmiş değiliz. Gerçekten Kıvılcım'a karşı duyguları mı var yoksa başka hesapları mı bulunuyor? Bunu yeni bölümlerde daha net göreceğiz. Ancak Ömer'in vereceği tepkiler şimdiden olayların büyüyeceğini gösteriyor. Özellikle Ömer'in kıskanç tavırları Kıvılcım'ı daha da uzaklaştırabilir. Ben Kıvılcım'ın duygusal boşlukta olduğu bir anda büyük bir hata yapabileceğini düşünüyorum. Tuncay'la yakınlaşması, hatta kısa süreli bir ilişki ihtimali bile şu anda masada duruyor. Çünkü sezon finaline son 2 bölüm kalmışken dizinin büyük şoklarla ilerlediğini görüyoruz. Her sezon finalinde Kıvılcım ve Ömer cephesinde ciddi kırılmalar yaşandı. Bu yüzden bu sezonda benzer bir durum görebiliriz. Ama açık konuşmak gerekirse izleyicilerin büyük bölümü artık Kıvılcım ve Ömer'in sürekli ayrılıp barışmasından sıkılmış durumda. Çünkü bu sezon boyunca birkaç bölüm dışında ikiliyi mutlu izleyemedik. Sürekli başka sorunlar ve başka insanlar ilişkilerinin arasına girdi. Halbuki izleyicilerin görmek istediği şey daha fazla yakınlaşma sahnesi ve daha sağlıklı ilerleyen bir ilişki. Belki sezonun kalan son 2 bölümünde bunu görme şansımız olabilir. Yine de Tuncay faktörünün kolay kolay kapanacağını düşünmüyorum. Çünkü senaryo özellikle son bölümlerde bu karakteri daha görünür hale getirmeye başladı. Bundan dolayı sezon finalinde Kıvılcım, Ömer ve Tuncay arasında çok büyük bir yüzleşme yaşanabilir. Belki de herkesin beklediğinin tam tersine bir final izleyeceğiz. Şu anda dizide neredeyse bütün hikayeler büyük bir patlamaya doğru gidiyor ve sezon finalinde yaşanacak olayların sonraki sezonun temelini oluşturacağını düşünüyorum.